Halo sobat tukang mekanik. Hari ini kita akan mereview multifunction crimping tool dari Tekiro. Di sini bisa untuk motong kabel, skun kabel sampai memotong baut dari paling kecil M2,6. Sini ya, kalau kelihatan, sampai paling gede adalah M5. Terus ada untuk skun terminal juga, lalu ada untuk potong kabelnya, untuk kupas kabel dari ukuran 0,75 sampai 6 mili. Ya, posisi pegangannya. Tapi ini belum anti listrik ya, maksudnya ketika kita melakukan penyambungan atau pemotongan, kondisi kabel harus 0 atau tidak teraliri aliran listrik karena tidak ada bagian isolatornya. Oke, buat yang pertama kita coba buat potong kabel kecil. Gampang ya, langsung terpotong. Terus kita mulai dengan kabel yang gede. Ini agak sedang ya, kebetulan kabel serabut. Kita nggak ada contoh buat kabel batang ya. Terpotong dengan baik. Lalu kita akan coba buat ngupas kabel yang ini. Kita coba di ukuran 1,0. Kurang bisa ya, kita turunin coba di 0,75. Masih belum berhasil. Coba semakin gede. Jadi di sini ada selanya ya, bisa dilihat ada selanya, dan ini jadi nggak bisa buat motong walaupun kabel kecil. Jadi kita harus ngepasnya mungkin manual ya, kayak gini, digunting pelan-pelan seperti ini. Jadi ininya kayak entah kurang tajam atau memang hanya hiasan, mungkin sebagai pelengkap. Kita coba sama kupas yang gede. Kita taruh di ukuran 2,5, terus kita putar. Kurang berhasil ya di ukuran 2,5. Coba kita pakai yang 1,5. Masih kurang berhasil. Ini seperti kayak kurang tajam ya. Hasilnya kalau nggak ngeblur sih kurang rapi menurut saya. Lalu kita akan coba buat selanjutnya, kita coba buat nyekun kabel. Ini kabel ukuran serabut 1 mili. Kita akan coba sekun kabelnya.
Ini hasil skunnya. Kalau menurut saya kurang rapi ya, jadi kita harus mungkin 2 kali nyekun. Karena di sini skunnya cukup panjang dan ininya mungkin nggak sepanjang skunnya ya, jadi agak-agak nih. Hasil skunnya lumayan kuat ya, walaupun harus 2 kali nyekun di tempat yang sama. Oke, lanjut kita coba skun yang gede. Ini maaf ya, harus dipotong lewat depan karena pengupas kabelnya kurang tajam, jadi kita pakai potongnya. Hasilnya rapi, mungkin untuk tang potong sama untuk ketika ditarik copot. Kita akan coba sekali lagi ya. Tadi menggunakan ukuran 2,5, kita akan coba di ukuran 1,5. Tangnya jadi miring ya. Nah, kalau pakai 1,5 jadi lebih kuat. Lalu kita bakal coba potong baut. Ini ukurannya M5 ya. Kita akan coba buat potong baut yang langsung yang paling gede aja. Karena kalau yang paling kecil sih saya yakin pasti gampang. Ini yang paling gede, M5. Kita bakal potong. Butuh tenaga yang ekstra ya. Sepertinya gagal dilakukan. Akhirnya cuman bengkok. Menurut saya nggak kuat ya buat potong M5. Jadi menurut saya buat M5 nggak kuat ya. Jadi bukannya kepotong malah hanya bengkok doang.
bisa dilihat bengkok sama beratnya mungkin rusak ya, bisa dipakai. Jadi segitu dulu dari tukang mekanik. Kalau menurut saya tang ini kalau buat nyekun bisa, dan untuk motong kabel juga lancar ya. Buat para teman-teman di luar sana yang mau pakai tang ini ya mungkin fungsinya untuk memotong dan nyekun aja ya, tapi nggak bisa diandelin banget juga karena buat motong baut dan ngupas kabelnya menurut saya kurang tajam ya. Jadi ya kalau untuk digunakan pekerjaan sehari-hari menurut saya malah menyulitkan. Jadi ya untuk harga sih worth it lah, tapi tidak disarankan untuk penggunaan terus-menerus ya, karena ini malah nyusahin. Oke, segitu video dari saya. Terima kasih.